Corona vaccine namani kahamte na hamya. O kokno tei kebangma borok rokni bekhawono wana matei melang jalaijak. Tamni hunke baksa borok corona vaccine namani yagulo logi no sak hamya klaye thimani rok nukjagui tongo. Hake o corona vaccine jengno kahamni bagui deriwi tong nake hamyani bagui. Himdike jeng o video ni bisingtei kisasek saimanani jaitoklayano. Norok o video no puilani simi paithak jora khalogui nai tongdi. Corona vaccine ni kokno sanani sikang kisisa kok khurchatai klayo. Abo ongkha baksa amo hai wansuknai rokbo tongo. Corona hinui mungsa bo kwrui. Abo kaisa political bai thungjagui tongmani se hinui. Phiaba o wansuk mungni kifil mung angrwnani muchungo. Corona abo kubui no tongo. Tamni hinba corona virus eba COVID-19 himnani abo tumungno dalar ongui tongkhe eba kwrui ongui tongkhe o sungsarni joto country wono sajaklak khamu. Norbo news rok nukjak ongbai khana hinui angkha khlaio. Jeng joto no sawi mano corona virus hayungni kwbangma country rogono birjakha tai kwbangma borok rokbo theibai kha hinui. Haipano o kokbo kubui ongui mano corona virus ni mungui political ni kisa misa cheklek mungrokbo tongui mano. Tamokhe corona virus hinmani abobo tongo. Hake tabuk corona vaccine hinmani abo busuk joratui kubui. Tamni bagui corona vaccine rinani nang. Kubui kok ongkha corona vaccine rimani abo kahamni bagui no rijagui tongo. Haipano corona vaccine rijakmani hamya side effect rokbo tongo. Tamokhe corona vaccine ni chukmung ongkha chini bwsakni virus rokno mechennani tei jengno virus bai choba khlainani bagui phan rimani. Haipano corona vaccine najakha hinkhe no botai corona manjakliya abo hai kokya. Corona vaccine ongkha nini sakni virus no bwtharui nono kisa kwrak khlainani phanse. Aboni bagui corona vaccine najakphano nungni sakno naikolui tongnani nango. Tabuk corona vaccine najakmani ulo tamo hamya ongui man aboni side effect rok tamo saiman layano. Jeng nugui tongo baksa corona vaccine najakmani ulo logi no sak hamya ongui theiui thango. Phiaba abo hai theimung vaccine najakya sikangobo corona manjagui theiui tongmani jeng kwbangma no khonakha. Kubui kokhe omo haisi nung tumungno lumjak sakjaya eba mungsasak bemar manjagui tongkha hinkhe o jorao o vaccine no ta najakdi. Abo hai jorao vaccine najaknai rokno theiui tongmani bo nukjago. Tei bwsa dut chamani kagya kwlui gwnang bumarokbo o vaccine no najakya tongnani nango. Tamni hinkhe o jorao o cherai o vaccine ni bish no machawi theiui thangui mano. Tai sakuplung bwrwi rokbo o vaccine no najakyawi tongnani nango. Sana thangkhe o vaccine ni power belai kheno kirima singchabo ongo. Corona vaccine ni mostly side effect rok ongkha lummani, lengmani, bokrok samani, bekreng samani, kwchangmani, bohok samani tai bwsak rok sakrep sukrep wngmani akor rok. Hake kha khlaio norokbo kisa sikle bujiwi mankhana hinui paithago o kokno sanani muchungo. O vaccine nono kaham bo khlai mano tai hamya bo khlai mano. Aboni bagui no o vaccine najakna sikang nungni sakno test khlaidi. Nini sago tumungno lummani abo hai bemar rok tongkha hinkhe o jorao nung o vaccine no najakyawi tongkha hinkhe no nini bagui kaham ongnai. Hake bayapsung norok bo joto no kaham kwrwng no tongdi. Tai norok o video no like tei share bo khlaiui rwdi.